Hello, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij npoj yaig kwv luag txhua leej txhua tus, ntawm no kuv Xub Soj Qab rov tawm tuaj lawm na. Hnub no kuv rov tawm tuaj mus nrog nej tus me phab ej Mas Kos Lis tham pem dua ib zaug ntxiv thiab. Nej cov noj nws quav haus nws kua zis pw nws qab txag nyob nws tsho na, nej mloog kom zoo os. Hnub no tsis yog kuv tuaj rhuav tuaj thuam tus ntsej muag vaub tsuab khav theeb txiv dev qias neeg ntawm no na. Tab sis vim yog nws vaub tsuab dhau lawm, kuv tes dej num yog nrhiav cov neeg vaub tsuab ntawm no coj los qhia lub koob meej, lub npe rau nej kom nej paub hais tias nej yuav mus nrog nws nyob hauv nws lub tsho thiab mus npuab nws qab tsho thiab mus qaug quav nws tej lus, mus qhuas nws kom nej paub hais tias tus twg yog tus tseeb, tus twg meej, tus twg yog neeg tsim txiaj, tus neeg yog neeg dag neeg nplob xwb na. Muaj nws nyob rau ntawd, nej mus caw, nej mus soj nws qab, mus taug nws keeb kwm, mus noog nws na, nws tseem ciaj ciaj na, nws tsis tau tuag na, ok. Kuv tawm tsam nrhiav tus neeg vaub tsuab, tsis nrhiav tus tuag los hais na, kuv nrhiav tus ciaj ciaj los hais na, ok. Yog li no tsis pub nkim lub sij hawm, kuv mus nrog tus ntxhuav vaub tsuab ntawm no tham dua ib zaug ntxiv tso na. Zoo nyob, kuv tus me yawm yij ntxhuav vaub tsuab. Ua cas koj yuav mus vaub tsuab tag npaum na yawm? Kuv tsis paub koj txiv lub npe xwb tub qaug koj loj npaum twg na. Kuv xav tias kev neej kev tsav pem toj nram hav koj yog kuv ib tug me yawm yij zoo. Koj lub keeb kwm qe noob paj tsab tsoob dev ntawm koj, nws yog keeb kwm tsis zoo. Piav txog koj txiv npe tsam koj huab cheej li kuv hais Ntxawg Nkaj Tswb vaub tsuab ntawd npe, nws huab cheej tsis txawj tag na. Es kuv tsis tau qhia tias koj yog Yeej Lis tsoob dev tus tub no es tub qaug koj los? Koj tias kuv tsis meej pem no. Ntsej muag vaub tsuab, cov tib neeg hla tus choj heem hawj es raug koj txiv thiab koj txiv ob tug kwv muab tos kev tua tuag pawg lug, tseem muab cov poj niam uas tuag yuav tuag tsis tuag roob thiab muab pa tshum qhov pim lij qhov ncauj, muab tua tej tug qau ntoo li loj li loj coj los tswm qhov pim mas luag ua qaub ua qais. Thaum khiav tuaj nyob rau Xoom Vib Nais, cov kwv tij phooj ywg, cov niam cov txiv lawv paub tias koj txiv ntsej muag yeej tsoob dev ntawd thiab koj txiv ob tug kwv thiab koj yawg lawv yog cov uas tuav hauv tua cov neeg hla ntug Naj Khoom no npaum ub npaum no poob nyiaj. Lawv npaj yuav muab dov dev ces thaum no koj txiv lav ntuj lav teb tsa tes tsa taw, koj txiv thiaj dim coj koj tus neeg ntsej muag xyob txhiaj ntawm koj tuaj mus nyob rau Amelikas lawm xwb, ho koj txiv ob tug kwv khiav rov los rau Nplog teb ces lawv paub tias ob tug neeg ntsej muag no yog cov neeg phem uas tua neeg no ces Nplog thiaj muab coj mus pav hnab tsaj pov Naj Khoom, muab coj mus laws tawv pub dev lawm na, ntsej muag tsiaj. Tej no koj tsis paub los? Koj rov mus noog Paj Tsab na, tom qhov ntxa na, ntsej muag vaub tsuab. Koj yog xwab tsoob dev, muaj kev khaum kev npam kev khaum kev vim, hnub no koj yuav sawv los ua ntua los khav theeb tias ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະເປັນພະເອກ ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະຊິມາປ້ອງກັນ. Tiv thaiv cov Hmoob Vaj Pov, tiv thaiv cov Hmoob Lis. Koj puas paub tias tub Npis Lis Foom lawv tsev Hmoob Lis ntawd luag yog neeg tsim txiaj, cov noob tsoob dev tua neeg noob Paj Tsab qias neeg vaub tsuab koj luag tsis suav xam koj ib qho li na, es koj pheej tuaj khav dab tsi na? Koj nug ntxiv tias tus twg nyob tom kuv nraub qaum thiab qhia tej no rau kuv. Koj tus me ntshav pim los yog tias Ntsev Kim yog kuv ib tug me phooj ywg los lawm ntev na, koj hais tias nws muab nyiaj ntiav kuv, yeah. Nws tsis tau muab nyiaj ntiav kuv, tab sis nws hais tias yog kuv nrhiav tau koj na, tej zaum kuj yeej muaj phaj ntshab rau hnub tom ntej yog sib ntsib tau los Nplog teb liab dej liab cawv liab npias, yog phooj yog ywg yuav tau sib vam khom hnub tom ntej xwb. Ok, kuv paub koj niag ntsej muag ntxhuav vaub tsuab ntawm koj los lawm ntev na. Koj txiv tsoob dev, koj txiv tua neeg, niag ntsej muag Yeej Lis vaub tsuab tua neeg, ntsej muag Mas Kos vaub tsuab ntxhuav vaub tsuab tua neeg tib tug xwb ne. Koj tawm koj txiv Yeej lub qhov qau los koj vaub tsuab na, es hnub no koj khav tias koj zoo na. Koj khav koj zoo peb qhuas koj mas, koj khav tias koj sawv los tiv thaiv, yeah, noob tua neeg tau ne qhuas tiag. Ua cas Nom Pov thiab Ntsev Kim Muas lawv cov no na, lawv nrhiav rhuav koj ntsib koj muab koj tsuj kom nplaig los av xwb koj pheej khav tias koj yuav mus ntsib lawv no na. Koj tsis txhob qw qw los vab vab lawm na. Koj kav tsij muab koj chaw nyob tias koj nyob qhov no na, koj nyob qhov no qhov no qhov no, heev ces ntsib koj na. Lawv yuav muab koj fooj rau tom xam, lawv yuav tuaj muab koj tsuj kom nplaig los av no, koj puas paub? You understand? Yuav tsis paub lus Nplog los qhaub cai npom. Yuav tham li cas koj tus vaub tsuab ntawm koj thiaj nkag siab thiaj paub los? Koj tsum, koj tseg, txhob qw qw, txhob tsab tsab lawm no ne. Koj txoj kev khav theeb na, khav theeb hais tias tsuj tau lawv na, sawv daws qhuas los mas, sawv daws support koj los mas, sawv daws nyiam koj los mas. Tab sis koj khav tau ua tsis tau na, qhov no na, hais koj no tub qaug koj los? Tsis tas yuav los dag hais tias yuav ua zoo rau Hmoob lawm na yawg, ua tsis tau dab tsi na, los qw dab tsi na, ok? You understand? Wow. Qw qw 200 tawm daim khiv, tab sis khiav nkaum xwb, tsis tawm ntsej muag qhov twg li. Es koj los qw dab tsi na? Dev laus vaub tsuab hnub nyoog 50 tawm xyoo lawm na yawg, koj tes dej num ces yog tsoob dev xwb na. Koj cov xwab yeej tua neeg, xwab paj tsab tsoob dev, xwab muab kwv tij neej tsa tos kev tua liam pov rau Nplog hnub no na. Koj tseem yuav khav tias koj yuav los tiv thaiv, tiv thaiv tsev Hmoob Lis, tiv thaiv cov Hmoob Vaj Pov, ntsej muag dev vaub tsuab. Koj twb muaj tswv yim hais tias koj yuav txhob kom cov Hmoob Vaj lawv rov sib tog ua plaub ua ntug ntxhov quav niab rau koj tau saib tau luag no na, ntsej muag xyo txhiaj ev. Npam meo cab meej npau hu thi xwb di koj meej meej hiaj kuv na. Ok, ok, you understand เข้าใจ lawm pom? Koj tsis paub lab npiaj kod mais, tsis paub kas mees ruam ruam awb vawb ua cas koj tsis tau tuag, tuag koj tsis tuag twj ywm. Yus yog noob tua neeg noob lim hiam ntais ntuj. Lub teb lub chaw, tsoom fwv Amelikas thim tub tsov tub rog, niam txiv kwv tij neej tsa yog tuaj tsoom fwv Amelikas tog, yuav tau caum los as, caum mus nyob teb chaws vam meej ne. Sawv daws nyias kuj mus nyias xwb. Es leej twg kom koj pluag es koj yuav mus huab luag nyiaj, koj yuav mus muab luag tua, muab luag ua nruj nriaj yuav tuag tsis tuag muab luag tsoob. Cov kwv tij Hmoob no lawv nrhiav paub tias koj yog yeej tub ces koj ntsej muag ntawm koj hlwb rhia xwb na, koj puas paub? Es koj thiaj nkaum tau koj lub qhov ntxa, koj thiaj tsis tawm tuaj na, es koj tsis hais tias kuv tsis paub koj txiv na, koj puas xav hnov yeej lawv zaj keeb kwm tsoob cov poj niam Hmoob uas twb muab tua tuag ua nruj nriaj tseem muab tsoob muab lij pim na yawg? Koj tus ntsej muag tsiaj ntawm koj tiam twg es koj thiaj li paub txog cov keeb kwm dab neeg no na? Tas tseeb li los kuv puas yeem yog ib tug xub soj qab diam, kuv paub koj caj ces keeb kwm zoo zoo ho. You understand? เข้าใจ kuv paub hais lus Meskas no xwb. Ob lo lus xwb kuv paub hais tias peb los yeah, no, you understand? Koj tsis paub kuv lub npe Hmoob hais tias Xub xeem Vaj no ces kuv tias my name Mister Xub Vaj, ok? You understand? Koj puas nkag siab? My name Mister Xub Vaj na, ok. Xub soj qab, ok. Kuv paub hais lus Meskas hais npaum no los xwb. Es koj kav tsij mus noog koj pog koj yawg koj niam koj txiv hais tias kuv txiv lub npe puas hu ua Yeej Tsoob Dev, tos neeg kev tua nram ntug Naj Khoom pov hav dej tshoob. Ziag no cov Hmoob paub hais tias kuv tus mas kua ntawm no yog Yeej Tub ces lawv yuav coj taub hau nqi neeg tuaj rau kuv them. Ziag no lawv yuav muab kuv tos kev tua pov tseg. Tau zoo nyob cas tsis nyob pheej yuav qw rau saum YouTube ntuj YouTube dab tsi. Ntsej muag vauj tsuas. Tham li no rau koj tus yeej, ok, yeej dev ntawm koj tus tub. Tsis yog, koj tus mas kuas vauj tsuas ntawm koj, kom koj khaub cai koj txhob tuaj khav theeb lawm na. Tiag tiag kuv ib txwm support koj, kuv ib txwm tias o, koj yog ib tug noob tua neeg diam os. Ok, lawv tias noob niv ntsam ces yug los yeej yog niv ntsam, noob ka leej fu ces yug los yeej yog ka leej fu, noob yeej tua neeg tawv tua tau neeg ces yeej tua tau nom pov thiab lawv na. Tab sis mloog los txog rau xyoo no hnub no na ua cas koj yuav tais caus ua luaj, koj tsis tsim nyog yog yeej xya li ntag ntsej muag vauj tsuas. Ai, tais tais, npam meo cab, meej npam khoj xwb tej pas dej lawm kuv npam ni na, hit ceeb daiv npam ni, vauj mas, meej npam las. Koj tsa puas tau tes tias koj tsis yog yeej tub no mas, yog tsis yog yeej tub ces puab thawj tub xwb ho. Tiag tiag mas sawv daws yeej cia siab tias koj tus ntxuav vauj tsuab ntawm koj yog caj ces tua neeg, pov hav dej, poob luag nyiaj huab luag nyiaj. Muaj ib hnub koj yuav mus tua tau nom pov ncaws tau ntshav pim muas lawv li sawv daws lub siab ntshaw no na. Tab sis ua cas na, txog thaum kawg no lawv nug no tias ntsev kim lawv yuav nrhiav koj tua thiab koj ncaws koj tsuj xwb na. Oh no, yog li no ces sorry, pab tsis tau koj na, ok, pab tsis tau koj. Kuv yog muas thiab ntsev kim lawv cov phooj ywg, you understand? Yog tsis yog li no kuv tsis tuaj tawm tsam koj. Sib ntsib dua na me yawm yij na, txhob sov txhob kub. Kuv khej yog twam koj thiab qhia koj hais tias ntsev kim thiab Muas lawv yuav nrhiav koj, muab koj tsuj kom nplaig lo av, muab koj npuaj kom hniav zeeg. Tham nab li kuv yog ib tug neeg ncaj ncees, kuv tuaj tws koj vaib naij phais las caub coj npauj qhuais xiav cais hais khoj ni na, qhauj cais npaum los. You understand? Tom qab koj thiaj tsis tu siab hais tias ua cas es tsis muaj ib leej twg qhia kuv, kuv niam tuaj qw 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 ua rau kuv hniav zeeg tag li no. Los laus vaub vaub tsuab lawm, nyob tuab quas ywv. Ok.